Marahay na banggi, tulos na respondihan ka Naga City Operatives for Basic Rescue of Wild Animals ang report kan residente sa Barangay Concepcion Grande manungod sa sarong halas na nakalaog sa saindang harong kasuugma aldaw nin Martes. Napag-araman kan rescue unit na ang itom na halas sarong klase ni juvenile Philippine Cobra, maski sa ditpa konsiderado manliwat ining makamandag. Ikaduwa na ining kobra na nadakop sa syudad ngunya na Hulyo, enot kan Hulyo 1 sa sarong eksklusibong subdibisyon sa Barangay San Felipe. Kan mahiling kan residente ang halas na buminalyo sa tinampo sa laog kan subdibisyon asin luminaog sa sarong harong. Suminuksok ini sa kanto kan harong mantang may akab-akab na talapang. Nasundan ininin pag-rescue kan Naga Cobra sa sarumang reticulated python o sawa sa Barangay Carolina. Kan Hunyo, tulong halas man ang na-rescue ka Naga Cobra sa syudad. Pangapudan kan City Environment and Natural Resources Office, ipaabot sa mga numerong 0906-650-4961 ang pagdakop sa anumang klase nin wildlife, partikular nin halas para sa tamang proseso kaini. Binubuhian kaya ang nasambit na klase nin hayop sa natural kaining istaran sa kadlagan. At nagangunyan. Ika ako, kita ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang na genyo. Ang nagangunyan sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mapalos.